Pemilik pondok pesantrennya, saya mohon maaf ya, itu SDM-nya rendah sekali. Mereka itu menggunakan dalil-dalil agama untuk bisa menutupi kejahatan dan kelalaian mereka, gitu. Kalau SDM serendah itu, jangan bikin lembaga pendidikan, karena lembaga pendidikan itu orang-orang yang SDM-nya tinggi, ngedidik orang-orang supaya SDM yang lainnya juga jadi tinggi, gitu. Ini mah, ya ampun. Astagfirullahaladzim, apa bisa ngoca' apa pesantren ditutup? Sènga' ta' langkong nyo'on sapora, pengumuman kepada semua orang. Indonesia ini merdeka tahun 1945, kalau tidak ada jasa para kiai di pesantren, tidak akan merdeka. Kami menghormat, saya ulang, kami menghormat kepada bendera merah putih, hormat kepada sang saka merah putih, hormat, gerak. Bukan semata-mata kami ingin menghormat kepada kain merah putihnya, tapi ingin menghormat kepada darah yang tertumpah pada waktu peperangan. Siapa itu? Para ulama dan para santri. Bagaimana ketika Allahu Akbar, sèra ka sè adhâbu Allahu Akbar? Beliau adalah pemimpinnya adalah santri. Sèra yang mengumandangkan resolusi jihad? Èngghi ka'dinto Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang. Santrèna Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Sèttong almamater sareng Raden Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin. Sèttong almamater sareng Kiai Zaini Abdul Mun'im. Sèttong almamater sareng Kiai Hasan Genggong. Beliau adalah orang-orang hebat yang berjuang. Orèng-orèng samangkèn sè ta' tao napa, empon neng-neng akèkep. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Berkatalah yang baik, kalau ndak bisa, diam kalau ndak tahu apa-apa. Arè pidato cermet rè la. Sallallahu ala Muhammad. Bahkan ada seseorang nyamana Ki Gembul. Pas ngoca' bahwa orang-orang pesantren itu SDM-nya rendah. Mohon maaf, mohon maaf, sekali lagi mohon maaf. Hati-hati kalau mau berbicara. Presiden Indonesia itu ada yang dari santri. Menteri-menteri banyak dari santri. Apa mereka punya SDM rendah? Cermet ghulâ, cermet. Harus saya sampaikan nih. Ghulâ pidato nih, harus saya sampaikan. Mohon maaf, harus saya sampaikan. Sènga' trè-santrè ka'dinto ghellâ' non para rabu, sè dhâddhi DPR bânnya', sè dhâddhi bupati bânnya', betul? Sè dhâddhi tentara bânnya', arowa. Arowa, ju'-toju' wa neng Ampera Masjid. Marinir, wa. Alumni Nurul Jadid itu. Sekelas bân ghulâ neng sanawiyana. Kan ma' bângalla bhânta. Ma' ta' bângalla jhâ' rèng pesantren ca'-koca'è. Peddhi atè ghulâ. Kan berarti mon ca'-koca'è pesantren, kan ca'-koca'è ghuru ghulâ. Ngoca'è Ki Zuhri Zaini. Kan begitu, kan? Ngoca'è Ki Azaim Ibrahimi. Kan sanèka, kan? Èngghi, kan, Kè? Ngoca'è Ki Khalil As'ad. Kan jadi, bukan mon ngoca'è pesantren, berarti la ngoca'è ru-ghuru kita. Ngoca'è Ki Fadlur Rahman Zaini, kan sanèka. Pas ta' peddhi ghulâ mon sampèyan, mon sampèyan ta' peddhi kèng dâ' napsona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus ghuru abdhina Kiai Haji Maimun Abdul Wafi. Malar moghâ beliau terros èparèngè kasehatan, èparèngè barokah omor. Kaulâ ajunan sadhâjâ malar moghâ mèlowa alèran barokaèpon. Sè molja ghuru abdhina Kiai Haji Junaidi Mu'ti beserta sadhâjâ rombongan P4NJ Pusat. Sè molja Ketua Takmir Masjid Uswatun Hasanah Corakalak Tèmor, Jangkar, beserta segenap pengurus takmir. Sadhâjâ pengurus remaja masjid. Sadhâjâ ca-kanca yang tergabung alumni Pondok Pesantren Nurul Jadid otabâ sè tergabung di P4NJ Situbondo. Sè molja sadhâjâ ajunan, para undangan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, sè malar moghâ terros èparèngè kasehatan, èparèngè barokah omor. Samoghâ ajunan terrosa mendapat perhatian dari Ghustè Kanjeng Rasul, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja Al Habib Abdullah Al Jufri, tor sadhâjâ kiai sè laèn, sè abdhina tidak mampu untuk menyebut satu persatu, dhâri sakèng ta' onènga sè nyebbhut, bân ta' onèng ka nyamana. Allahu a'lamu bi asma'ihim. Insya Allah beliau-beliau tetap keramat mulja di sisi Allah. Pertama-tama, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora dâ' ka ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Maimun Abdul Wafi, Kiai Haji Junaidi Mu'ti, mungkin tèbâ ghellâ' adhântè hadirrâ dhân kaulâ, enjâ' ma' cè' abiddhâ Musleh. È pangajiyân pertama jhânjhina ba'da maghrib, tapè ternyata kaulâ ongghâ 7.30. Dhâddhi ternyata Situbondo mon marè maghrib 7.30. Dhâddhi berarti setengah ba'da maghrib berarti marè isya. Jadi bukan faktor kesengajaan, tapi karena memang faktor keadaan. Nyo'ona sapora. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bilâ mator masalah Ghustè Kanjeng Nabi, tidak pernah kering dari hikmah. Ketika membahas Ghustè Kanjeng Nabi, korang bulânna. Ketika membahas Ghustè Kanjeng Nabi, korang arèna. Ketika membahas Ghustè Kanjeng Nabi, korang ajhâmma. Kenapa? Karena Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto sajân èpojhi, sajân èpojhi, sajân èpojhi, padâ bân orèng, padâ bân ngènom aèng tasè', sajân pelka', sajân pelka', sajân pelka'. Imam Al-Bushiri ketika memuji Ghustè Kanjeng Nabi, ka'ènto posang, ya èpojhi dâ' remma jhâlâ ta' tao. Akhir ponapa? Akhirnya Nabi Muhammad hanya disifati bahwa beliau ka'dinto khairul khalqi kullihimi. Palèng bhâghussa makhluk sadhâjâna. Ella tadâ' polè la. Ampos ghânèka pon. Èsebbhudhâ dâri segi fisik, adâ' jhung-ghântengan dâri Nabi Muhammad. Èsebbhudhâ dâri akhlak, adâ' sè bisa dhâddhi uswah hasanah akadhi masjid ka'dinto. Ka'dinto para rabu sè lebbi ghântheng, sè lebbi hebat katèmbhâng Nabi Muhammad. Èsebbhudhâ dâri sejarah, kaulâ bân sampèyan, sirah nabawiyah, dâri sadhâjâna kalangan, dâri sadhâjâna status sosial, ghâdhuwânna Nabi Muhammad seddheng. Ètèrowa orèng ta' andi', seddheng. Ètèrowa orèng soghi, seddheng. Ètèrowa pejabat, seddheng. Ètèrowa ra'yat, seddheng. Torè. Nèka tadâ' sè sanèka, ghi. Torè bi' ghulâ sampèyan bherri'na conto. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Sulaiman Ka'dinto lambâ' pernah adu'a, "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Sapora'aghi dhâlem, ya Allah. Wa habli, bân parèngè dhâlem untuk abdhina, untuk dhâlem. Mulkan, sèttong kakoasaan, sèttong kakoasaan, sèttong karaja'an. La yanbaghi li ahadin min ba'di. Yang tidak pantas dimiliki oleh orang setelah saya. Berarti ca' kasar, Guru. Ta' langkong, ya Allah, abdhina berri' kasoghiyân. Pasoghi, sènga' jhâ' bâdâ sè soghiyân bân abdhina marèna. Nèka mon la adhâbu nga' nèka, ètèro orèng mèskèn, ta' bisa. Betul? Ètèro orèng mèskèn, ta' bisa. Nabi Sulaiman ètèrowa orèng sè ta' saktè, ta' bisa. Karena Nabi Sulaiman ka'dinto onèng ka bhâsana. Bhâsana apa? Hewan-hewan sè bâdâ. Bhâsa semmot onèng. Bhâsa burung nyamana burung hudhud onèng. Bahkan burung hudhud Nabi Sulaiman jhâ' sakèng mangkèn ka'dinto adalah sosmed beliau. Sosial mediana beliau. Sè onèng kabhâr, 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 kabhâr è man-ka'emman, hudhud nè. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' hudhud. Ajurunggut. Ètèrowa orèng sè ta' saktè, ta' bisa. Nabi Isa. Nabi Isa nèka adalah nabi sè palèng mèskèn. Roma ta' andi'. Roma ta' andi'. Nabi Isa ka'dinto para rabu ta' ghâdhuwân compo'. Coma Nabi Isa ka'dinto panerremana luar biasa. Nalèkana ètanya'aghi, "Bâ'na Isa andi' roma?" "Roma abdhina palèng lowas." "È dimma?" "È bâbâna langngè' ajunan romana abdhina kabbhi." Abdhina sampè' andi' kasor palèng lowas. È dimma? Bâdâ ka' mangèdhâ, ka'dinto kasor abdhina. Iyâ santrè rowa la. È attas paving ngèdhâ. Jeddhing ngèdhâ. Ma' onèng pangalaman. Kaulâ lambâ' hadrat almarhum ghuru abdhina, Al-Arif Billah, Al-Alim Al-Allamah Ki Haji Hasan Abdul Wafi Abanara Maimun ka'dinto. Bilâ la ajâgâ'ân. Kaulâ nè sakamar bân Pak Rosidi Peyek, ghuru adinto. Ghuru bâdâ ka Pak Rosidi Peyek nyamana. Ta' tao apa nyamaè Peyek, ko' ta' tao. Napa kèng polana jâgâ koperasi lambâ'. Bân jhât koperasi menu andalna pèyè'. Pas bi' orèng èkoca' Rosidi Pèyè'. Padahal ka'issa alim ka'issa orèng, pas èolok Rosidi Pèyè'. Èngghi. Karowa orèng bâdâ ka'issa karowa. Jân ghântheng joran. Ghulâ sakamar bân beliau, bân Pak Rosidi Pèyè'. Kèyaè ka'dinto palèng aktif ajâgâ'ân sobbhu. Dor, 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 dor. Dor, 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 dor. Dhâri tako'an ka Kè Dul Wafi. Alonca' ka jeddhing, ngèdhî jeddhing. Tapi mohon maaf, ini yang bisa ngomong seperti ini adalah santri. Yang tahu tentang dunia santri. Sekarang banyak orang yang tidak tahu pesantren, tidak pernah nyantri, ternyata mengkritiki pesantren. Padahal dia bukan santri. Ndak pernah mondok di pesantren, tapi mengkritisi pesantren. Ya lucu wong dia ndak tahu pesantren. Oh, taona ghun ngritik dari luar. Ta' tao. Bhender? Coba maso' ka pesantren, coba mondhuk. Molaè tao dâ' remma dunia pesantren. Jhâ' abâ'na ta' tao ngajhi. Ngajhi Qur'an ka'na padâ bân ètompa' ap-sa'ap. Abâ'na mengkritisi pesantren yang tidak tahu dunia pesantren. Sampai pas memberi kesimpulan, lebih baik pesantren ditutup. Masya Allah, orèng apa rèya? Astagfirullahaladzim, ma' pas bisa ngoca' pas pesantren ditutup. Sènga' ta' langkong nyo'on sapora, pengumuman kepada semua orang. Indonesia ini merdeka tahun 1945, kalau tidak ada jasa para kiai di pesantren, tidak akan merdeka. Kami menghormat, saya ulang, kami menghormat kepada bendera merah putih, hormat kepada sang saka merah putih, hormat, gerak. Bukan semata-mata kami ingin menghormat kepada kain merah putihnya, tapi ingin menghormat kepada darah yang tertumpah pada waktu peperangan. Siapa itu? Para ulama dan para santri. Bagaimana ketika Allahu Akbar? Sèra ka sè adhâbu Allahu Akbar? Beliau adalah pemimpinnya adalah santri. Sèra yang mengumandangkan resolusi jihad? Èngghi ka'dinto Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Jombang. Santrèna Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Sèttong alma mater sareng Raden Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin. Sèttong alma mater sareng Kiai Zaini Abdul Mun'im. Sèttong alma mater sareng Kiai Hasan Genggong. Beliau adalah orang-orang hebat yang berjuang. Orèng-orèng samangkèn sè ta' tao napa, empon neng-neng akèkep. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Berkatalah yang baik, kalau ndak bisa, diam kalau ndak tahu apa-apa. Arè pidato cermet, rè, la. Shalli ala Muhammad. Bahkan ada seseorang nyamana Ki Gembul, pas ngoca' bahwa orang-orang pesantren itu SDM-nya rendah. Mohon maaf, mohon maaf, sekali lagi mohon maaf. Hati-hati kalau mau berbicara. Presiden Indonesia itu ada yang dari santri. Menteri-menteri banyak dari santri. Apa mereka punya SDM rendah? Ini kamu cermet dulu, cermet. Harus saya sampaikan nih. Ghulâ pidato nih, harus saya sampaikan. Mohon maaf, harus saya sampaikan. Sè ngatèrè santrè ka'dinto ghellâ' non para rabu, sè dhâddhi DPR bânnya', sè dhâddhi bupati bânnya', betul? Sè dhâddhi tentara bânnya', arowa. Arowa, ju'-toju' wa neng èampèr masjid. Marinir, wa. Alumni Nurul Jadid itu. Sekelas bân ghulâ neng sanawiyana. SDM rendah dâ'. Oleh karena itu, torè, Pak, mangkèn ghulâ bân sampèyan bân bu-ibu, ayo sepakat, kawal ghulâ bân sampèyan perjuangan ka'dinto. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan ro'-tonoro'. Kèng, insyaallah, orang-orang yang benci terhadap pesantren ka'dinto tidak akan lama. Karena apa? Allah ta' kèra tarèma. Mayu mon èsep molè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan ma' bângal abhânta. Ma' ta' bângal jhâ' rèng pesantren ca'-koca'è. Peddhi atè ghulâ. Kan berarti mon ca'-koca'è pesantren, kan ca'-koca'è ghuru ghulâ. Ngoca'è Ki Zuhri Zaini. Kan begitu, kan? Ngoca'è Ki Azaim Ibrahimi. Kan sanèka, kan? Èngghi, kan, Ki? Ngoca'è Ki Khalil As'ad. Kan sanèka, pokokna mon ngoca'è pesantren, berarti la ngoca'è ru-ghuru kita. Ngoca'è Ki Fadlur Rahman Zaini, kan sanèka. Pas ta' peddhi ghulâ mon sampèyan, mon sampèyan ta' peddhi, kèng dâ' napsona. Harus saya sampaikan. Kalau mereka kritik, kritik, kritik lewat media sosial, ghulâ apidato, kan nèka kiai akan menjawab. Tinggal ampon, ndak masalah. Anapa? Coba nari para rabu di media sosial. Kalabân nga' nèka, nga' nèka. Itu SDM-nya sangat rendah. Ya Allah. Aduh. La para' kèya apa dongko, ya. Lobâr nèka mon pas dâ' budi nèka pas orèng-orèng nèka benci pesantren, benci pesantren. Silakan sudah benci kaulâ, tapi jangan benci guru-guru kami. Jangan benci pesantren-pesantren kami. Dinah la cokop rèya la. Bagian rèng lapangan la benci la. Ghulur la ghulur. Kèng sènga', jhâ' di-odiyaghi benci kepada guru-guru kami. Sampèyan jhâ' sampè' ca'-ngoca'è pesantren, terutama seppo-seppo, Sidogiri, umpama. Ta' langkong nyo'on sapora. Nyo'on sapora. Guru-guru kami banyak alumni Sidogiri. Dâmma' abân jârèya. Èngghi. Rèren ghâghirân dâ' orèng arè. Kèng ghulâ mangkèn ka'dinto para rabu, abhântangan nèka tako' bâdâ orèng sè ampon èkennèng virus nèng di dalam sosial media. Pangoca', "Jhâ' kèyaè nèka Muslim, jhâ' ta' adhâbu dâ'." Kèyaè ghulâ nè sabbhâr. Ta' kèra bu-dhâbu. Ta' kèra bu-dhâbu. Ghulâ sè bâkkèl la. Tèghâl pon ta' napa, ten. Ampon. Mon ghulâ sala marèn mèlèyan. Jhâ' ghulâ nèka ingin membela pesantren. Pesantren mangkèn jhâ' ngoca' ènrong sabhârâng. Tèngghi, Pak. Èngghi. Bangunan pesantren tidak punya IMB. Wis andi' IMB bangunan, coba kadhâ' ro korang semmèna. Coba, Pak, dâna bâgi ka pesantren, pesantren soro ngelola, mapan. Mon èlakonè proyek, pur-pur. Lesso kok, cermet ongghu. Allah, mangkèn nèka dâlâ ta' anu ghulâ, nèser ghulâ ka kèyaè sè ca'-koca' bhân arè. Masa sampèyan ta' maca ghi? Èngghi, ghi? Èngghi. Ini harus disampaikan. Nah, oleh karena itu, kita berharap momentum Maulid Nabi ka'dinto, malar moghâ Islam, terus kemudian pendidikan-pendidikan, lembaga pendidikan ka'dinto, sè mendidik anak-anak kaulâ bân sampèyan, malar moghâ èparèngana kasalameddhân oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati, ghulâ ghellâ' nerrangaghin. Bâdâ kalimat nganèka, "Idza aradta an tahdimal hadara, fa alaika bi tsalasi wasail." Bilamana kalian ingin menghancurkan sebuah peradaban, tolong lakukan tiga hal. Ya kok, bân rèng-rèng sè bâji' rè. Satu, bihadmil usrah. Hancurkan keluarga-keluarga orang Islam. Dua, wahadmit ta'lim. Hancurkan pengajaran-pengajaran agama Islam. Tiga, wa isqatil qudwah. Patoron harga dirina tokoh-tokoh agama. Paancor fitnah tokoh-tokoh agama mèlè ta' paju ka masyarakat. Sanèka nèng. Jadi tello' ka'dinto memang mereka berusaha untuk melakukan itu. Satu, merusak keluarga-keluarga orang Islam. Cara dâ' remma, bu'-embu'en soro pasibuk dâri aplikasi-aplikasi sehingga kaloppaè ingin mendidik anaknya ngajhi Quran. Bâdâ tadâ' mangkèn? Bânnya'. Bânnya'. Bân marè maghrib, bânnè morok ngajhi pottrana, TikTok. TikTok. Siaran langsung. Ollè gift. Mawar. Angghep kobhurân. Paos, mon ollè. Abhândhâ napa? Dhep-keddhebbhân. Mon la ghellâ' rè berarti pengalaman. Bhender? Terrossaghi nènga. Terrossaghi mon ta' parcajâ. Mon ta' dâteng polè tamoy empèyan sè anyama lèndhu. Paterros. Jhâ' pangajhi pottrana empèyan ghâghâr-langghâr, mon ta' dâteng polè lèndhu jârèya. Hei, sala sèttong sè masalamet ghulâ bân sampèyan dâri lèndhu panèka ghârâ-ghârâ ponapa? Pottrana èpangajhi Qur'an. Bânnya' ghi' tad-ustad panèka sè talatèn morok Al-Qur'an. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanil hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah bilâ kasokan matorona musibah ka bhumina Allah, pas Allah ghi' mèreng, bâdâ tad-ustad, bâdâ ru-ghuru, bâdâ ghuru ngajhi, ghi' talatèn ngajhâri Qur'an ka na'-kana' kènè', èpaburung bân Allah. Empèyan terro adukungnga ghuru ngajhi, terro adukungnga. Parèngè pèssè, ghi? Bisa. Bisa. Tapè pèssè bukan segalanya mon ka ghuru ngajhi. Sè cè' pentingnga napa mon ka ghuru ngajhi bân madrasah nè? Napa? Berri' morèd. Mon tadâ' morèd, ta'? Dâ' emma'a. Bâri' morèd. Pottrana ghuru sabâ' ka langghâr. Langghârrâ mellè ta' èssè'è bhâko. Langghârrâ mellè ta' èssè'è la'as. Ghâruwa tempat sholat, musalla. Bânnè muberrâs. Bânnè bulog, ghâruwa. Bânnè bulog. Ghâruwa musalla. Enjâ' orèng bilân musalla nèka napa nyaman? Langghâr. Jadi pas bâdâ, anu ro, apa ro, nyaman? Kuis ro, kuis ro. Bagaimana sholat di langgar? Bagaimana hukumnya sholat di langgar? Aghuru artèna dâ' remma hokomma sholat è langghâr. Ya, ta' arapa. Sholat di langgar, boleh. Zakat di langgar, boleh. Langgar itu musholla. Yang ndak boleh itu haji di langgar. Karena haji itu bukan di langgar, di Mekah. Sènga' jhâ' wa-matowa sampèyan alèng-lèng è langghâr. Ana atawaf è kowa. Sia. Atawaf è langghâr. Atawaf è langghâr è kowa. Apaan sè tawafin? Sampèyan bi' ghulâ du'aaghi, ghi. Dhâr tekka' hajhât ka Mekka kabbhi. Ya nyettor jâ amin malolo. Sini, sini. Sini, sini. Sampèyan ngèdhing kabhâr jâ' nèng Indonesia nè bâdâ kementerian baru, Kementerian Haji. Ngèdhing? Oke, jadi Kementerian Haji itu sudah bukan Kementerian Agama, tapi bâdâ kementerian lain. Cuma mangkèn ghi' sedang digodhog kantorè ka'emma, anu ka'emma, ghi' padâ bingung kèyan ghi'. Èngghi. Oh, kementerian kèng dâ' kantor ghi' ta' temmo ghi'. Ghi' posang dâ', Pak. Ta' ghulâ èdingngaghi. Cita-citanya, katanya, cita-citanya dengan adanya Kementerian Haji nèka, waiting list. Siap. Apa engko' alumni Nurul Jadid, ya? Bânnè SDM rendah, ya? Jadi, waiting list ini daftar tunggu. Wait itu menunggu, list ini daftar. Daftar tunggu. Waiting list nèka daftar tunggunya, nèka rencana jâ pon palèng lanjhâng 26 taon. Bâ tèmbhâng satèya. Bârâmpa jâ' 30 bârâmpa dâ' iyâ. Èngghi, kan? 30 taon lebbi, empèyan adaftar ghi' ta' stroke, mangkat stroke gitu. Jâ' 30. 30. Bâ odi' engko'. Kaulâ nèka omor towa pon, cè' towana. Kèng cora' dâ' mangodâ, ro. Bâ towa ko' la. Ghâruwa, ca-kanca nèka kabbhi nèka pon rata-rata kaulâ nè towa. Jâ' kaulâ ghi' masana mon cinta kana'-kana' ghi' nolès è bo'-tembo' rowa. Iyâ, sè ghi' tolèsan sè ghi' Musleh dan, dâ' iyâ ro enga'. Ghi' tadâ', dâ' iyâ ro tadâ'. Dâ' iyâ, apa ghi' apa rè? Dâ' iyâ rè kan bilâ' rè. Mon lambâ' budhu karèn tembo'. Tembo' SD, Musleh dan. Lè sèper ca-kanca ro sapa rè? Ya, tapè ghi' anu, apa, cinta monyet. Ghi' tadâ' anu, ghi'. Bânnè cinta pertama, ghi' ta' tokè cinta. Jâ' mon lambâ' ghi' masan ghulâ maèn tan-mantanan nèka, nèng è sabâ ro, adâ' ta' padâ remma. Mbak, enjâ' ongghuwân. Mantan lakè' dâteng, dè'. Tang lakè' dâteng, angghuy bâng-duribâng dinna'. Aro èpatèdung bân mantan binèna, tanja tadâ'. Ma' dhâddhi èsèyom èseddhi ngadâ'. Apa mon satèya lobâr ta' iyâ, Cong? Jadi la maso' ka tebbhunna kana. Ma' dhâlâ ngelkel dâi bâto jadi kan. Jadi, wes, lanjut, ghi. Mangkana mangkèn bu-ibu nèka èparèngè aplikasi-aplikasi ka kassa'. Empiyan mau tahu aplikasi itu monggo, karena memang sudah zamannya. Ndak apa-apa. Asalkan aplikasi itu digunakan untuk kegiatan positif. Jualan. Untuk keranjang kuning berikutnya. Ma' wah tapai, Bu. Tapai jual keranjang kuning. Ya Allah. Kita èkèrèm la bucco bân, Bu. Untuk keranjang kuning berikutnya, ini songkok ini, kopiah ini mirip dengan songkok Ki Musleh. Anda mau beli berapa? Alhamdulillah, adâ' rèng mellè sakalè. Atau sampèyan kaangghuy napa? Kaangghuy morok, morok Quran. Kan banyak loh sekarang via online kan. Morok Quran, bagus itu. Morok kètab, bagus. Bahkan ngaji kitab loh, deres kitab nèng è TikTok banyak siaran langsung. Kiai-kiai itu loh, ghulâ segghut ngaji kiai-kiai lèbât TikTok gitu. Segghut ghulâ. Bahkan nèng malem mangkèn nèng bâdâ sè siaran langsung TikTok nèng. Ghânèka mon la bâdâ canggâna sèttong, bâ bâdâ HP-na sèttong, ya jadi siaran langsung gitu. Streaming jadi. Coba congo' ta' parcajâ. Dâri YouTube kita ollè pèssè, dâri TikTok ollè jadi la. Tao jhâ' bârâmpa gift. Mo-temmo. Ya kadhâng bâdâ ta' berri' sakalè. Ya ta' arapa. Lah ghânèka, ya monggo silakan. Untuk kegiatan yang positif. Tapè mon pas bâdâ sè abhânta rèng kalèma, rèng kaennem, "Naik, saya mau naik, naik. Saya mau naik, naik." Bhântan bu-cerobu. Rèng-bhârâng dâlem. Jangan, ya, Dik, jangan. Ndak boleh itu. Anapa? Ghârowa berarti jhâk-ngajhâk orèng alako maksiat. Itu berarti apol-kompol sè jhubâ'. Sènga' ghulâ bân sampèyan nèka bhâghus ta' bhâghus, sè bânnya' disebabkan ca-kanca. "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Orèng nèka bhâghus ta' bhâghussa apa can aghâmana kancana. Mon aghâmana bhâghus, noro' bhâghus, aghâmana jhubâ', kancana ghânèka noro' jhubâ'. Dhâddhi mon abhânta bu-cerobu, ghânèka dhi-budhina padâ bu-cerobu. Buktèna bahwa kancana jhâ'-najhâ', as-sahib sahib, kancana nèka ngajhâk, buktèna bu'-embu' sè andi' ana' na'-kana' nèka dhâng-kadhâng bhântana noro' na'-kana'. Adikmu endung. Arapa jhâ' ngoca' tèdung? Endungnga ya, Dik, endung. Mimi' cucu. Dâ' iyâ. Arapa jhâ' ngoca' ngènoma susu, Dik? Ta' la marè. Apa ma' mimi' cucu? Jhâ' rèng abhânta, abhânta pas noro'. Anapa? Sala kanca. Embiyan manfaatta ca-kanca trè-santrè mondhuk è pasantrèn ghâruwa. Sabâ' jhubâ'na santrè ta' noro' ka kabhâghusân. Jhâ' kagiyatanna lengkap. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk è Nurul Jadid. Dâri maghrib sampè' isya ta' ollè toron dâri mosolla, dâri masjid. Jhâreng nè acaran pèng 4 enjâ' nè. Dhâddhi ghulâ mator nèka. Ta' ollè toron. Ubudiyan jhung-manjhung kabbhi. Ngadâ'è ka moso bâgiyân ubudi, bân na'-kana'. Kèng mon jhâ' rèng pènterran malèng, ah, makè ta' jhukemmè, jhukemmè. Yâ, jhâ' mon ta' pangalaman, duwâ' bânta. Mangkana ghulâ mènta tolong dâ' ka ca-kanca alumni pondhuk, kong-langkong Pondok Pesantren Nurul Jadid, karena kita P4NJ dan pondok pesantren yang lain, karena P4NJ itu bukan khusus alumni Nurul Jadid, kata Kiai, siapa saja yang mau bergabung silahkan. Karena apa? Karena Kiai, bilâ ampon santrè ampon dhâddhi alumni, itu sudah bukan milik pesantren, tapi sudah milik masyarakat. Dhâddhi sampèyan terros mangkèn, ghulâ mènta tolong. Tren pesantren sè bâdâ è Situbondo rè du'aaghi kiyaè no. Anapa? Sompek dhâddhi. Kemma mèkkèrana santrè, kemma mèkkèrana wali santrè. Sampèyan andi' pesantren, santren 500, berarti mosona 1500. Ma' sanèka, ghi, santren 500, eppa'an 500, embun 500. Ghini mon ta' ngajhâk dhi' majhâdhin, ghi. Ngritik rèya, majhâdhin ngritik rèya, eppa'an ngritik rèya, embun ngritik rèya. 1500 sè osa pèkkèrè. Napa polè pas santrè, pas bânnya' nènga' Sokoraja, Kadi Tanjung, Wali Songo, Seletreng, pas pondok pesantren Ki Fadl, trè-santrè sè aèbun-èbun, pas bitong bân wali santrè. Huh. Bânnè la. Èajhâk rapat bân kiyaè, rapat wali santrè, ta' entar jâ. Saamponna katetapan rapat, kaputusan rapat èlaksana'aghi neng pesantren, ngritik, jârèya ta' noro' rapat. Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Berarti rè, anu la, mulai bâk sadar rè la. Jadi, nèka, alhamdulillah. Enga' bilân ghi' Covid ya, Covid-19 ya. Sè tadâ' molèyan, molodhân ta' molèyan, molè pas molèyan ghun pasan. Wuh, kojâ' sè bânnya' cong-mococong. Ma' bisa. Molodhân ma' patè bâghi molè. Arè mon pas bâdâ apa tangana? Iyâ bâdâ apa, jâ' adâ' apa. Jâ' rèng mon èpapolè, ghuru, jâ' rèng pamarènta menetapkan physical distancing. Kan èngghi kan? Kodhu berjarak. Karena virusnya tako' ngallè, tako' ngallè, tako' ngallè. Neng è lowar masyarakat soro ngangghuy masker, ta' masker. Bâdâ è sabâ' è lè'èr. Tepegghel. Iyâ, jâ' rèng biyasa bânnè rèng kasehatan. Pas rèng jangkar soro ngangghuy masker, iyâ pas ngoca', "Tapegghel." Bâdâ sè pas ngoca', "Dinah makè kennèng, anu, apa jâ? Corona, virus la jâ' iyâ tèmbhâng tapegghel kok." Bâdâ sè ta' tao jâ' corona rè panyakèt. Karowa neng, apa rèng dimma ro, sè èberri' sombhângan ro, sè èberri' bantuan, paham-paham pas ngoca', "Dâri sapa rè, Bhing?" "Arè bantuan Covid corona, Ba." "Duh, terlanjang omor corona." La corona la èangghep orèng, "Duh, ya Allah." Situ, ca'na Situbondo. Hah? Iyâ, è dimma ro? Sapa ollè ngoca' ka bhândhâ bâsa, ro? Ay, adhu, la ta' ngako, yâ, ah. Mon bahasana ngampèyan, ghuru, Pak. Corona la èangghep orèng. Yâ, mon polana bhâghus, ghi. Pas enga' ghulâ ka dhâbuna Ibnu Sina, ahli kedokteran itu, bahwa panik itu sudah punya separuhnya penyakit. Tenang itu berarti sudah punya separuhnya obat. Dhâddhi, mon la ta' ngèdhing kabhâr apa, corona rè ta' angghep panyakèt, iyâ la ta' tako' sakalè. Mangkana sampèyan mon tako'an, bâdâ rèng matè la ngètèk. Buh, mon pas matè. Yâ, makè la ta' ngèdhing kabhâr, pagghun matè kèya. Bâdâ sè bângal ghâllu. Bâ'na ma' aroko' jhâ' bâto'an. Can dokter ta' ollè. Hah, jhâ' makè dokter matè kèya. Bângal ghâllu. Ngghi, bhender, lakèna sampèyan nga' ghânèka, yâ? Adhu. Bhender, lakèna sampèyan nga' ghânèka. Dhâddhi makè dokter matè kèya, kowa. Bhender kèya. Bâdâ sè ngoca', "Sènga' jhâ' ngadhâ'ârân ghânèka, sampèyan la andi' panyakèt nganu." Dimma? Adâ' makanan, adâ' kakanan mamatè? Kowa. Ya Allah, jhâ' sè mamatè. Adâ' rèng matè polana ngakan, nèng. Adâ' orèng matè ngakan, nèng. Ya, mon matè ngakan, nah. Ya Allah, ma' bâdâ kobhurân ongghu. Ongghu ta' tao jâ' ko'. Duh, saporana, saporana. Astana bhuju' nèka ghi. Èngghi. Bhuju'? Bhuju' jama. Allahu Akbar. Assalamualaikum, bhuju' jama. Saporana, bhuju'. Jhâ' abdhina ta' onèng, jhâ' bâdâ ajunan. Allah, bâ'na ma' ta' lè'-bâlè'an. Waduh. Ambu jhâ' ghellâ'. Kennèng berrit bân dhâggi', oh. Arèya berarti pengajian dunia akhirat, ya, yu. Arèya dunia, aro akhirat. Wah, bâdâ sè cè' semman ka akhirat, Pak. Sènga' maso' ka akhirat, sampèyan. Pèngghir kobhurân. Ngètèk, yu. Apa ma' jhâ' nyornè'an sanggup coba. Ayo, ma' bâdâ rèng nyo'buli budi, yu. Lè sanggup din-dâddin, bèko. Wes, lanjut. Mon na'-kana' ma' tadâ' takon sakalè. Asap-sep-sap tè temmo dong. Mari yu, lanjut yu. Nah, ta' nèng no anu jhâ' usaha bâk anu tensina bâk mono anu tako' apa tensina. Kuburan. Ghulâ mon enga' ka kuburan, enga' ka bahasan kuburan, terutama sampèyan. Ya, ya, èdingngaghi, bahasan kuburan. Mari, èdingngaghi. Ibna Adam, tamshi ala dhahri wa masiruka fi batni. Manossa, bâ'na ajhâlân è attas tang bukik, engko' èlèmpèt malolo bi' bâ'na. Ai. Ongghuwân. Wa masiruka fi batni, he, kèngaè, yâ, bâ'na jârèya ghu'-lagghu' bhâkal molè ka dâlem tang tabu' can tana. Iyâ rowa la. Wah. Pangoca' tana polè, "Ibna Adam, ta'kulul alwan ala dhahri." Manossa, bâ'na apa sè tombu nèng attas tang bukik èkakan bân bâ'na kabbhi. Tebbhu sep-sep. Gheddhâng èpatompes. Apa polè didhâng di sini? Pao èpalobar. Maronggi èghu-ghângghu. Kakan ghi' kabbhi, yâ. "Wa saufa ya'kuluka didan." Saya ulang. "Wa saufa ta'kuluka didanu fi batni." Kèng bâ'na ghu'-lagghu' bhâkal èkakan ola' dâlem tang tabu'. Dhu, ngètèk. Neng-neng. Empèyan ngèdhing kabhâr. Jhâ' sè èkakan kaadâ' nè can bân ola', sè cè' favoritta ka ola' rè mowa. Bânnè tabu' bânnè, mowa. Mowa rè. Èdingngaghi, sandhâpa' ka mata rowa sep-sep can, Ju. Huh, bârâmma rèya. Beddhâ'i malolo jârèya, yo. Beddhâ'i jârèya malolo. Èsep-sep bân ola'. Jhâ' wudu'i jârèya, yâ. Mèlè èsep-sep bân ola'. Dhu, la ngètèk. Ola' ta' tao ka sapa, jhâ'. Sè ta' èkakan bân ola' nè sèra, tokang adzan è masjid. Ta' èkakan bân ola', jhâ'. Sapa tokang adzan, arè? Hah? Bâdâ, makè seppo. Jhâ' sè ngodâ dâ' sè ongghâ. Tokang adzan sè masjid, muhtasiban. Sè tokang adzan nèka niyaddhâ ghun terro ghânjhârân, ta' mènta bhâjârân, ro. Karowa, ta' èkakan bân ola', ta' èkakan bân tana, ta' ancor bhâdhânna. Berbahagialah, wahai tokang adzan. Acora' adzan kabbhi lagghu', ra. Kèng nèser tokang adzan, makè lok-olokan ta' patè bâdâ rèng entar. Kecuali wah, lok-olokan sakalè tokang adzan, wah, marè adzan, wah, ngoca', "Ketonon!" Ra dâteng kabbhi ngala. Pangono, apa iyâ? Mayu sè abhâjângnga. Apa engko' abâr-lebbâr? Ya, neng orèng dhâng-kadhâng mon ghun èolok nganu, "Hayya 'alas shalah." Pangoca', "Dhuhur la." Sapa sè ta' tao jhâ' dhuhur? Bâdâ kèyaè wah makon, ta' nangkong dâ' sadhâjâ masyarakat kalak. He, orèng Jhângkar, empèyan sè ngangghuy jâgâ masjid ghânèka. Jâgâ mon ta' abhâjâng. Pajhâng-manjheng ya, dâ' mon. Bâ, apa pajhâng-manjheng? Ya, can kèyaè soro jâgâ kok. Arè, ibu-ibu, Bu, terutama empèyan, rèng bânnya'an binè' nè, ngèdingngaghi. Sè palèng ghâmpang ta' abhâjâng nèka empèyan, Bu. Arapa polana? La kabâlâ haid. Èparèksanè sareng kèyaè. Ma' ta' abhâjâng? Haid, Kè. Masa', Pak? Nèngghu, ghânta' kèyaè aja. Ta' kèra. Kèng sènga' empèyan ghi' ngastèkè, iyâ, junallah, sènga'. Abâli polè ghulâ ka pondhuk. Coba pottrana sabâ' ka pondhuk. Èjâgâ solat tali sè lèma bâkto rowa. Èjâgâ bân pengurus. Sènga' mon dâpa' ka rowa, ma' dhâddhi ajâgâ. Dhu jhâ' padâ ta' abhâjâng. Ngartè? Ngèdhâr pahama. Kaulâ mangkèn nèka polana pèmpat enjâ nèka tentang pesantren. Dur kaulâ enga' tentang hal-hal mangkèn, fitnah mangkèn nèka kabâlâ bân kaulâ. Tèghâl pon. Apa la polè? Iskot, maaf, hadmit ta'lim. Hancurkan lembaga-lembaga pendidikan itu. Dhâddhi soro ancor, soro pancor. Lembaga pendidikan agama soro pancor. Ta' paju. Mangkèn-mangkèn pon molaè lembaga pendidikan nèka sè anyama madrasah diniyah. Ta' patè perhatikan bân wali murid, jâ. Arapa polana? Rapotta polana ta' paju èko. Ijazah polana ta' paju èko. Ta' patè diperhatikan, maso' iyâ, ta' maso' iyâ. Coba mon enga' lambâ'. Lambâ' nèka langghâr, mon sè nyama eppa' bân embu', palèng kasar lambâ'. Ongghâ enjâ' bâ'na, ka langghâr. Ta' ongghâ popo mon ko' marèna. Sanèka mon lambâ'. Mangkèn, ta' ka langghâr, Cong? Lesso, yut. Nèka mangkèn. Ta' langkong, ta' langkong. Sènga', sènga'. Pangastètè. Mon ana' ghulâ bân sampèyan èpon la ta' dhâddhi napa, ghu'-lagghu' innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngajhi Qur'an la ta' tao, wah, bârâmma sè entar ka kobhurrâ abâ'? Hi, dâ' remma. Sènga' mè' moter MP3 la. Pas èpoter sorat Yasin. Pas èsabâ' è attas kobhurân. Pas ngoca' saporana, Pa', kaulâ kèng ta' tao sè maca'a. Nèka la ding-ngèdingngaghi dhibi'. Sampèyan pas ngoca', "Oh, itu mustahil." Jhâ' ngoca' mustahil. Apa yang tidak terjadi 20 tahun yang lalu, sekarang terjadi loh, Pak. Yang pencengeng. Apa, Kè? Tisu. Ayo, tako' ajaila nèko. Jhâ' pon, Bu, macè' saran ka ko', pon, Bu. Kèyaèna tako' ajaila nèko, ri. Malem marèng Kalak Tèmor ini. Mangko èko cokor ajailan. Ghi' ta' tèdung kaulâ, Bu. Enjâ' ghi' ta' ajailan. Sènga' ngèddhem, yâ. La, wa' neggu' tisu molaè ghellâ' sè ngoca' engko' jârèya. Sènga' mèla ajailan kadhâm, yâ, molaè ghellâ'. Mangkana, Bapak Ibu, kaulâ sènga' mènta tolong sekali lagi, oddhâ ka madrasah, tako' ta' tao ka carana abhâjâng, kana ta' tao. Sè mabhâtal ta' tao, lè èangghep ta' bhâtal. Ngartè, ghi? Lalambâ', Bu, bâdâ bhâsa nganè, Bu. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." È Zubat lambâ' kaulâ ghi' ngajhi Zubat. Neng pondhuk. وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل، فعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن. Ko' parpana nganga iyâ ma' èfoto jârèya. Foto ghulâ dâ' sè teppa', nganga kabbhi. Iyâ, neng parpana pidato nganga, orè foto, èfoto. San la marè patoron, paghâbây pajemmorna la'as bi' orè. Èdingngaghi, èdingngaghi. وكل من بغير علم يعمل. Orèng sè ta' andi' èlmo, aibâdâ. مردودة لا تقبل. وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Amal ètolak, ta' ètarèma. Ma' ètarèma, jhâ' sala. Anu, jhâ' abhâjâng mayyit aruku'. Bhâjâng mayyit rowa empa' takbiran, bânnè pa' raka'at. Pa' takbiran, aruku', asujud. San ètanya'aghi, "Bâ, ma' aruku', è?" Bârâmma biyasana? Pa' kalè takbir, pa' ngolok salam, ma' aruku' bâ'na. Arèya mayyit dârâjhâ dhusa. Dhâggi' pas padâ bân carèta ghâjâ' ro kèng maso' akal. Ghulâ lambâ' ècarètaè ghâjâ' bân kèng maso' akal bân ustad lambâ'. Bâdâ orèng ama'mum. Kaduwâ, imam sèttong, padâ ghendhengnga. Engko'. Allahu Akbar. È budi, Allahu Akbar. Oh, ma'mum katello. Ma'mum katello, imam sèttong. Pas sè ma'mum nga'-tengnga'an teppa' è budina imam, pas dâina ètamanco'i, ètamanco'i tèkos, ro. Cettat. Otabâ cek-cek, cettat. Wah, ngoca'. Abhânta ro ngangghuy bhâsa Madhurâ. Ta' toja' rèng abhâjâng cek-cek rèya. Adâ' bhâtal, jhâ' rèng la nyam-ngaranyam. Ta' rèng ma'mum sè bâdâ è kèrina ro pas ngoca' lè. Mon abhâjâng jhâ' abhânta. Ya, bâ'na bârâmma? Jhâ' rèng abhânta jârèya. Apa sè kanan ro pas atolè pas ngoca'. Apa iyâ bhâtal rèya? Ya, adâ' la katello jârèya. Ta' rèng imam padâ ghendhengnga, yâ. Atolè ka budi. Dhâddhi ko' ghun karè kadhibi' rèya? Hah? Mangkana mondhuk, ro. Bâdâ rèng ama'mum pas ngangghuy aliran kabatinan, la pas akèkèp. Sanè tanya, "Ma' kèkèp ma' ta' maca?" La matè ko'. Ta' sah. Rukun qauli panèka kodhu pangèdhing ka abâ'na dhibi'. Akèkèp. Ma' kèkèp, engko' khoso'an ta' maca jâ', dhubuh orèng apa rè. Rèng mon soro ngajhi fikih kowa. Dinah jhâ' lem-dâlem sampèyan, mon kèng jhâ' ta' ngajhi, mon kèng anu. La ngajhi dâ' remma sè berkaitan bân sholat, sè berkaitan bân puasa. Mon sè hajji makè ta' èajhâri mangkèn, ta' napa, san la berangkat ajhâr ka kèyaè. Ghuru la fardhu ain, ghuru pon. Masa' ma' mangkat ka hajji ta' tao ka èlmona? Pas ghuna lèng-lèng dâ' èto. San tanya'aghi apa ma' lèng-lèng? Lebur. Ta' tao apa bâtalla, bâtalla, bâtalla anu ro, bâtalla bâktona tawaf jârèya bârâmma. Kaèn ihramma jârèya dâ' remma. Jârèya nga' ihraman di budina patarèng asempakan, teman. Ya batal. Kènè' pelanggaran ghânèka. Teppa' ka sesuatu yang dilarang dalam ihram. Ajhâr, ro. Kèng bâdâ orèng ngoca', "Kèng mon kaulâ ta' apal kaduwâ ta' napa?" Sah, mon ghun ta' apal kaduwâ. Karena kalakowan hajji bân umroh bânnè kalakowan wirid. Tapè kalakowan secara fisik, kor la tao sampèyan carana dâri kanto ka kanto. bahwa mulai niat dari rukun Hajar Aswad. Ketika maso' polè ka Hajar Aswad berarti ollè tong. Dari Hajar Aswad ka Hajar Aswad polè ollè duwâ'. Dari Hajar Aswad, Hajar Aswad polè tello'. Padâ ghi' pètto'. Marè pètto', marè sapanèka pas entar, terros begitu. Marè sanèka pas du'a, pas kemudian tahallul, ampon selesai. Dhâggi'ân mon ghi' hajjiyâ ka Arafah. Karena al-hajju Arafah, haji itu paling utama rukun-rukunnya itu adalah Arafah. Karena mon rèng umroh tadâ' Arafah. Mon ghun entar ka padang Arafah, iyâ. Kèng ta' Arafah, ta' wukuf nèng Arafah. Kenapa? Karena wukuf Arafah itu adalah tertentu, hanya tanggal 9. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu adalah bulan-bulan tertentu. Bânnè semua bulan, hanya bulan-bulan tertentu. Adâ' rèng haji lân Molod. Adâ' haji lân Rasol. Haji nèka puncaknya adalah 9, 10, 11, 12, 13. Mon noro'a nafar akhir, nafar tsani. Dhâddhi sapanèka nè. Dina, ghu'-lagghu' dhâsa. Mon ghun èterrangngaghi ta' kèra tao jâ. Èndhâr tekka hajhât yâ kabbhi. Kalabân cara sè samporna, sènga' jhâ' dâ-nyalèndâ, empèyan jhâ' pahadârâ. Jhâ' ajhâlân, karna mangkèn bânnya' rèng ka Mekka ajhâlân. Empèyan dina ta' osa ajhâlân, jhâ' tako' abâlighân ka Raksan. Dhâggi' pas sella' è kowa. Dhâggi' pas entar ka rowa, è dimma rowa è Probolinggo bâdâ Ka'bah cè' rajâna la jhâlân. Dhâggi' pas entar ka rowa, ma' seppè Ka'bah, yâ Ka'bah Probolinggo. Bânnè Ka'bah è Mekka, mon Ka'bah Mekka, boh, sella'. Kèng makè sella', bânnya' orèng entar. Makè las-mellas orèng ka Mekka, pagghun ta' kèra tobuk, bhunten. Pagghun. Karna napa? Mekka nèka, Ka'bah nèka mathabatan linnasi wa amna. Tempat kembali. Dhâddhi pagghun orèng terro abâliyâ polè, terro abâliyâ polè. Makè la mellas. Enga' kasus lambâ' ghuru. Bâdâ terowongan Mina sampè' memakan korban. Benturan. Adâ' ta' jârèya pagghun orèng ka Mekka. Bâdâ haji ghulâ ghi' masan kaka' ghulâ èkoca' Haji Lapar. Salepan, cateringnga. Èngghi, Haji Lapar èko, 96 kalau ndak keliru itu. Ma' 96, 2006 kalau ndak keliru itu. Apa 2007, 2006, kaloppaè ghulâ, Pak. Sè ghi' ghulâ, haji ghulâ pertama, haji jauh. Jauh, maktab jauh. Adâ', tadâ', tadâ' pas ghi'. Pas bâdâ orèng pas ngoca', "Adhu, ma' adâ' iyâ, adâ'." Sè ghi' buru panèka, palèng salbut hajiyân sè ghi' buru. Anapa? Satu kloter ka'dinto ta' apolong. Bahkan bânnè ghun satu kloter, satu KBIH ta' apolong. Bisa dhâddhi sekian hotel. Bâdâ sè lucu, bâdâ sè lucu. Pembimbing ta' apolong bân jamaahna. Pembimbing ta' apolong bân jamaahna. Gara-gara ponapa? Gara-gara aturan. Palèng salbut ghi' buru. Hajji tapè bâdâ orèng gerah, bâdâ orèng pas ngoca', "Enjâ', ndak jera saya sudah èkowa." Adâ' ta' jera jâ. Èpabângkadhâ polè, mangkat mangkè lellesso. Bahkan bâdâ ghi' buru, bâdâ istilana Kè Kholil Yasin, haji penalti. Ètendang bân polisi. Awukuf neng Arafah, pas dâpa' ka Jeddah èko. Ghulâ nè teppa' ka haji penalti èko. Jâ' pon Kè Kholil Yasin. Kan kenal Kè Kholil Yasin? Serrèng India, ro. Sè ngoca' ponakanna Salman Khan bân Shah Rukh Khan, polana rèng seppona nyama Marikan èko. La nemmo bhâi mon tang kanca, ro. La bâdâ. Allah. Malem la. Ollè bârâmpa mennit lagi? Ollè 1 jam. Sapa ngoca' 5 mennit jârèya? Oh, arèya ta' neng potoro pèssè èlang kabbhi rèya. Jhâ' sajam karè 5 mennit. Ya sudah. Keterangan tinggal terakhir, isqatul qudwah. Apa isqatil qudwah ini? Hancurkan harga diri para tokoh agama. Nèka kassa yang merencanakan. Pajhubâ' tokoh agama ro kabbhi ro. Ca'-koca'èn kabbhi ro tokoh agama. Patokar ro tokoh agama ro. Mon la atokaran tokoh agama, èca'-koca'è tokoh agama, èsarè kasala'anna tokoh agama, lobâr ta' èparcajâ. Sella ta' èparcajâ, adâ' orèng parcajâ, Pak. Sella ta' parcajâ, dhi-budhina sengka orèng sè atoro'. Sella sengka, lobâr. Akhèrra, ta' endâ' ka agama. Akhèrra, alako ma'siyat ngala' sakareppa. Mon bisa, saporana, mon bisa. Ta' langkong, mon bisa. Ka'dinto bhâkal dhâddhi komunis dâ' budi, pas ta' endâ' ka agama. Èsep. Ma' èko'-tako'na jhâ' ongghuwân. Arè, oh, ya Allah, kèra kan engko' orèng ko'-nako' ngara. Ghulâ ma' ko'-nako'na jhâ' wa' bâdâ tentara, bâdâ polisi. Wa' bâdâ Bhabinkamtibmas, bâdâ Babinsa. Ma' ko'-nako'na jhâ' ghulâ abhânta sè sabhendher mangkèn. Ai, rèya ko'. Oh. Jhâ' rèng ta' tao maca apa. Ghun ta' ngèdhing kabhâr apa. Arè bânnè ko'-nako' ngabâlâ kabhâr sè saongghuna. Ongghu, nèka bânnya' nèka. WA ka ghulâ para kiai. Tolong kiai sampaikan ini, sampaikan ini, sampaikan. Bahkan bâdâ sala sèttong ghuru dân kaulâ WA. Ini gimana ini? Bisa-bisa ini muncul lagi nanti PKI kowa. Coba nih, kèng ghulâ ta' ngabâlâ. Kèng mangkèn saya sampaikan pesan beliau itu mangkèn. Oke. Berarti mon la dâ' iyâ rè para' tahajjud la. Arè la ngantang la, anu, lap-kelepan la. Anu, saya nyama, anu, la karè tao, karè duwât, karè tao. Arè berarti mon lè'-mèlè' sapanèka, sebelum sampèyan tertidur pulas, saya ditinggal sendiri, lebih baik aku turun. Hah? Ta' katondu' sakalè. Mon empèyan ta' katondu', kaulâ sè katondu'. Jadi, kaulâ sekali lagi, yuk rapatkan barisan. Rapatkan barisan untuk mendukung pesantren di Indonesia. Pesantren semoga tetap eksis, istiqomah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Saka'dinto para rabu. Ampon sajam iki, YouTuber? 1 jam ya? Oke, salam. Sakalangkong, kaulâ lagghu' polana ghi', anu, ponapa nyamana, moghâ ghi' moghâ tebbhu lagghu'. Ghi' èkèrèma ka PG Panji, ro. Oke, tako' katondu, ro. Oke. Oke. Diriku lesu. Limbu. Iyâ, bânta-bânta kunju' toju' molaè ghellâ'. Katondu, katondu, agaè. Iyâ, ko' makè bherri' aèng ghi' ta' jhâpo, sangèn waè. Èbherri' tisu, iyâ, ko' ghi' ta' ajhâit. Èngghi, ampon, ampon saka'dinto. Sè penting sampèyan bisa mengamalkan. Lagi. Dhâbuna Kè Junaidi Mukti bagaimana sirah nabawiyah, kaulâ mangkèn tidak berbicara itu, tapi berbicara tentang keadaan di lapangan. Dhâddhi molaè, anu, molaè sesuai, ro. Molaè gayung bersambut. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.